Napalawatan na gini ko dyan nga damdama mga nagmantya iti blatter iti pulisya kasong estafa through swindling. Nako, sangsangwan ti 35 anyos nga babae kalpasan nga niloko na ti maysa nga bantay iti store dito po syudad iti Baguio. Detalye para iti police report patrol number 6 Bombo Novi Organo, i-bombo mo. Buena, Bombo Jordana nimbag nagsapam, sumangsango ti kasong estafa through swindling, ti 35 anyos sa babae alias Raquel Abad Bagitan with known address sa Genova Ecija ken Mountain Province. Ti complainant ket 35 anyos matlang a babae agdama a residente ti munisipyo ti La Trinidad, Benguet. Iti investigasyon ti Baguio City Police Office Station 7 bayad nga gen-encode ti biktima at sales report na daytoy sinumbrek ti suspect ti store ken dinamag na no ayan dagiti katrabaho ti biktima nga manupay kasta daytoy na katrabaho gamin iti biktima ket naka-day off iti dayta agundaway. Bayat nga katitamadtan nga nang rugi nga ag-istorya iti suspect agingga nga in-offer na apautangan iti biktima ti cash adumanon ti 30,000 pesos ngam nasken nga itad iti biktima ti maysa a cellphone nga dan iti gatad a 19,000 pesos passport ken cash adumanon iti 5,000 pesos kas collateral. Kalpasan anaala ti suspect dagiti banag nang nagkarimat daytoy nga isubli na karaman ti kwarta anay collateral kalpasan iti 3 minutos. Apaman na pimano ti suspect inawagan ti biktima ti katrabaho na. Ngam no pay kasta imbaga ti katrabaho na asaan na ngam amo ti nasaw a suspect. Dita na na-realize ti biktima analoko daytoy. Kinamat naman ti suspect ngam sana daytoy ay masapulan rason tapno og subli daytoy ti store tapken isara sakbay nagturong daytoy tapno i-report wenno ag-report iti customer service relation ti kadakkelan a mall ti syudad. Kastapay pinadas na wenno pinadas ti biktima nag-search ti Facebook barang aday ti kapada na akaso ket ditan nakita ti maysa a post iti social media nga da iti picture ken nagan na nga umiso iti nagan ti suspect anang loko matlaeng ken kuana. Gapoy ti dayta nagturong iti biktima iti Baguio City Police Office wenno iti office iti Station 7 tapno ag-report. Nabalan mo ti biktima nga laan iti litrato ti suspect nga iso iti pakita na iti investigador bayat iti panagtungtong dagitoy. Kinumpirmar mo ti identity ti suspect ti biktima kalpasan nga impakita ti investigador ti database ti suspect. Naisagana mo iti case wenno kaskenan a dokumento para iti regular filing wenno panakipila ti kaso kontra ti suspect. Patrol sa isa, Bombo Navargan, and this is Bombo Radio Philippines, number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!